Genesis bung 21. Isak pianna. Huan Toupan a gensa bangin Sara a va veh a, a chiamsa bangin Sara tungah Toupan a hihta hi. Sara a gai a, Pathianin a kianga a gen hun seh bangin a tek nungin Abraham tapa a neisakta hi. Abrahamin Sara in a neihsak a tapa min Isak a sa a. Abrahamin Pathianin a kianga thu a piak bangin a tapa Isak ni giat a chinin a zek a sumsak hi. A tapa Isak a pian laiin Abraham kum 100 a upa ahita. Sara in, Pathianin hon nuisakta, a zakha peuhmahin hon nuihpih ding uh, a chi hi. Amah mahin, Sara in naungekte a pom ding chih kuan ahia Abraham kianga gen thei ding? A tek nungin tapa ka neihsakta, a chi hi. Naungek a hong khanglian a, nawitep a tawpsak ta uhi. Isak nawi nek a tawpsak ni un Abrahamin ankuang thupitak a lui hi. Hagar leh Ismael sualkhiakna. Aigupta mi Hagar tapa Abraham adinga a neihsak penin Isak a simmoh bawl lai Sara in a mu hi. Huaiziakin Abraham kiangah, Hiai sikhanu leh a tapa delhkhiain, hiai sikhanu tapa in ka tapa Isak gou a luahpih thei kei ding, a chi hi. Hiai thu a tapa mah toh kisai ahih ziakin Abraham ngaihin thil hoihlou tak ahi. Himahleh Pathianin Abraham kiangah, Naupang tungtang thu leh na sikhanu tungtang thu na ngaihin thil hoihlou hi kei hen. Sara in na kianga thu a gen tengteng zuiin Isak ah na suante kisim ding chih ahi ngala. Sikhanu tapa ah leng na suan ahih ziakin nam chih tham ngial ka bawl ding, a chi hi. Beltakin Abraham a thou a, tanghou leh tuithawl tui a dim a la a, Hagar kiangah a piain a liangkou ah a suan a, naupang toh a sawlkhia hi. A pai a, Beersheba gamdai ah a vakvak ta hi. Tuithawl a tui a hong bei takin sawlbuk lim nuai ah naupang a koih ta mai hi. Naupang si ding ka en ngam kei, a chih ziakin gamla kuam thalkap phakna ding ah a va pai a, a mazawn a tuin ngaihtakin a kap ta hi. Pathianin naupang aw a za a, Pathian angelin van akipan Hagar a sam a, a kiangah, Bangchi na hia, Hagar? Lau ken, a omna a naupang aw Pathianin a za hi. Thou inla naupang phawngin, na khutin lenin, amah nam thupitak a bawl ding ka hi, a chi hi. Pathianin a mit a hihvaksak a, huan tui leh a mu ta hi. Huai ah a va pai a, tuithawl dimin tui a dim a, naupang a dawnsak hi. Naupang kiangah Pathian a om a, a hong khanglian a, gamdai ah a teng zel a, thalkap mi a hong hita hi. Paran gamdai ah a teng a, a nun Aigupta gam akipan zi a guan hi. Abraham leh Abimelek kithukimna. Huan hichi a hong hi a, huailaiin Abimelek leh a sepaih pawl a heutu Phikol in Abraham kiangah, Na thilhih peuh ah na kiangah Pathian a om, tuin hiai ah Pathian min lou inla, kei leh ka tapa leh ka tapa tapa leng khem louin ka hon hehpih khit taksa bangin kei leh na tenna gam hehpih thuk sam dingin ka kiangah kichiam in, a chi hi. Abraham in, Ka kichiam ding, a chi hi. Abimelek sikhaten tui leh a suhsak ziak un Abraham in Abimelek a sal hi. Abimelek in, Hiai thilhih pen kua ahia ka thei himhim kei, nang lah na hon hilh ngal kei a, tuni ngal louin ka zakha himhim kei, a chi hi. Abraham in belamte leh bawngtalte a pi a, Abimelek kiangah a pia a, a nih un thu a khung ta uhi. Abraham in belam hon laka belamnou a nu sagih a koih tuam hi. Abimelek in Abraham kiangah, Belamnou a nu sagih a tuam a na koih bang na chihna ahia? a chi hi. Aman, Hiai tui leh keimah leh kei keimah leh ahi chih na hon theihpihna dingin hiai belamnou a nu sagih ka khut akipan na lak ding ahi, a chi hi. Huaiziakin huai mun Beersheba a sa hi. Huai a nih ua a kichiam ziak un. Beersheba ah thu a khung ta uh. Abimelek a thou a, a sepaih pawl heutu Philok toh Philistia gam ah a pai nawn ta uhi. Abraham in Beersheba ah meilah sing a suan a, huai ah Toupa tangtawn Pathian min a lou hi. Philistiate gam ah Abraham sawtpi a tam hi.